Bali pa nga report, malipod kini Idol Lawrence Corpus Martinez, callers T911, Agbalin, Anatalged, Basar, iti Philippine National Police. Itali ka natin na Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Impasingked ni Police Captain Jackson Sugayen iti ili ti paway a protektaran da dagiti agtaw-tawag ti 911 daytoy ket kalpasan ani tawag iti hotline 911 idi na minsan nga aldaw nga da iti transaksyon dagiti duwa nga individual iti barangay Partong Paway Ilocos Norte ang nakakimegan iti maysa a lalaki ken nakakumpiskaran iti naili na pulisya ti talo sa Shays a maipagarup a Shabu nga agdagsen iti 4 gramo kun ti hepe asaan ang mabutbuteng dagiti maseknan a residente nga agtawag iti 911 ken ubrayan da iti amin tapno saan amamuan iti siya sinuman dagiti agtaw-tawag iti nasa o hotline. Babayan siguro ti social media, sir. Di kasla kanya yung media man. Aware ti publican, sir, nga no at the incident iti area dagat itawag da nga dagos ti 911, sir. Dagiti kalugaran tayo, sir. Dagiti citizen lalo ti Paway. Basta no adda makita da nga illegal activities no kasapulan ti police assistance or bombero or medics, tumawag lat 911, sir. Teko na ni Chief PNP, sir, dial 911 at darating kami sa loob ng 5 minuto. We will ma-assure namin, sir, nga maprotektaran, sir. Actually, jay caller tayo, basta na saya at ti gagim na, sir, hanlaki di manglukluko, hanlaki di nga tipud-pud no laki di report na. Totally nga ko, sir, han nga ma-disclose the identity na. Totally nga protektaran tayo, sir, kasi may saiso na kadagiti concern nga kalugaran tayo, nga kahit nati peace and order. Kahit protektaran tayo mati, pagrebingan tayo mati nga law enforcer, na PNP, ti mang protektar ti identity na, sir. So po iti daytoy ket gutgutiguten iti nailian na pulisya iti ili ti paway at tumawag dagiti residente iti 911 no adda iti mangit da nga illegal nga aktibidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak aremen.